Ti Masakbayan. Ti napalabas, sinurot ni Daisy ni Rhea itinalimad, kat nagkita da nga rod ken Nefe, akabsat na. Binabalaw ni Daisy ti kinapanglaw ti pagtanan da fe. Mas daumot ni Rhea, tadamat gayam kabsat ti inana, adi na amo. Inkalintegan mat Nefe, no apay adi da nagkitkita ng agkabsat. Kabayatan na, adda na ibaga ni Tonyo ang nakariribukan dagiti agama. Iti may sangal daw, naulaw ti ama ni Daisy. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauwan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kasano na awanak, Papa? Ang mga noon yung tinapasamak kada kayo. Ma'am, kasayaatan nga dakadwa na dito'y mansyon. Apay no pagawidan nyo ni Fay, kapamilyayo mat. At dapay ubay nga kadwayo dito'y mansyon. Iso ti Pimanaw. Sa maysa, di pa'y kat maamuanan dagiti tattao nga adakabsat ko asaan anak kaadal. Ma'am, napatpatag ka diti reputasyon yaw, ngam ti pamilyayaw. Aguray ka man, Tonyo. Nalipatam samot tan asyak ti amom. Kasla kamot agsasaon nga amo kat syak ti katulong. Aminag, nga iti daytoy alubong ti managbasaol. Ti material abanag ti adda akitaan ti tao. Anya ka di ti sasawa mo? Agkakanatan ti tangtang abam. Dagiti insaganam apagnamayan dito'y lubong, kat awan serbida iti agnanayon abiyag, ma'am. Anya ti kayat mo asawan? Umuna, saan mo ang maitugaw numadanon ti isasaklang mo kaniapaw? Rimwaran ti agin lalaing akatulong. Katulong agpaiso. Nga madu dagiti may bagana amang riribok kaniyak. Jakpay nang nangag kadagiti di adal ang nakatrabahwag kan empleyado idi aktibo akpay ti trabahok. Parukmaan na kayo ti may salaang akatulong, Papa? Nga magpaiso ti kunana. Ti kalaingan na mangagas kat sa napulos asimrek iti maysa nga universidad. Asino kumaday ta akalaingan amang ngagas? Ti anak ti Diyos ang nagbali na tao. Ngam, Papa, duma ti anak ti Diyos tapno itulad na kada tayo. Isu ka no nga imay diti lubong. Tapno mangisalakan, kan tapno tuladen tayo ti kinapakumbabana. Mami, umay kumamanan ijay simbaan ti kabsat mo. Tapno gatangan na ti sampagitat. Isu aginatang na ti sampagitam tapno agawid kan. Isu amayat no umay manen. Tapno gatangan na. Kat makaawid ak manen amasapa. Isu nga inaramid na dayjay, takayat nakaasurutan itinalimad. Taapay ng asimurot pa'y lang itinalimad, Mami. Apay asaan akimuyog laangan kanyat. Imbaga na kano nga aglugan ka itilugan na. Ngam imbagam kano nga ang mga nukumaw ni Antim. Saan kumat namin nga amo? Nga antik gayam? Husto tinaramid mo, anak. Saan ka basta aglugan iti saan mo nga am-am mo? Mami? Mabalin ka di nga intamot agpasyar ija balayda? Ha? Damagak pa'y numabalin, anak. Anti Mayla, naimbag ta na sabat ka. Apay ka di basang? Aday bagam? Imbagak ngamin ka ni Mami. Amapan kami kumaagpasyar ije balay ti kapsat na. Ngam, kunana nga ipakada na kanupay. Ha? Mapan kayo iti balay ti kabsat na kunang basang? Wen kuma, anting. Saan ka di ano ka pamilya ti sarungkaran? Kat saan ang masapol nga ipakada? Ay, kwa ngamin, basang. Ay, jay kwa. Kanayon ngamin nga awan ni Antim.
ipakada na tapno damagan na no kaano ti kaadda na iti balay da. Ay, kastagayam. Kunak no apay nga ipakada na pay, auntie. Tikabsat ni mami. Sumungad iti dalan nga agturong iti sangot ti simbaan. Asigak man. Auntie, makimisa kayo kadi? Ne, si kamanan? Saan na ka makimisa? Adala pa panak iti asidag. Apay nga imasidag ka? Auntie, mabalin ka di nga umay kami agpasyar ije balayo? Imbaga ka diti inam nga umay kayo ijay mansyon ko? Mansyon? Saan nga amo ni mami, auntie? Imbagakan kwa na, nga umay kami kumaagpasyar. Ngam, kunana nga ipakada na pa'y kanukan ka. Pagsaritaan mi pa'y kan ni papa ti maipapan iti panagpasyaryo. Papa? Adda pa'y papayo, auntie? Awan ka diti nasasao ti inam maipapan kada kami kan ni papa? Awan mat, auntie. Ti amok kat awan apulos kabagyan na. Awan kayo ngamin idinatay ni daddy. Tila ang kabagyan ni daddy ti imay nakipagladingit. Inasigganak ti anak ni Fe. Idi agturungak iti may sa kadagiti kasosyok iti negosyo, papa. Dinawatan na kakadi iti kwarta? Saan, papa? Dinamag na. No kayat ko kano nga umay dagpasyar ditoy. Anya tinsungbat mo? Imbaga kapag saritaan tapay, papa. Kat, anya timbaga ti ubing? Nasdaaw ti ubing, papa. Dinamag nakit din no adda kayo pa'y apapak. Saan ka di nga imbaga ti inana asibibiyag pa iti pamilya na? Saan siguro, papa? Kuna ti ubing, adi na impagarop nga addata. Tatilaan kano kapamilya ti amana, tinakipagladingit. No kasta, balon ni Fe. Nabayag kanon, papa. Dinamag mo ka din no mapantag pasyar ije mansyon da Auntie Daisy, mami? Mansyon, kunam? Kasano nga mo? Nakita kami kan ni auntie iti asidag ti simbaan. Dinamag ko, no kayat na amapanta pumasyar. Inaramid mo dayta. Apay, anak. Anya din sumbat na. Pagsaritaan da kanupay kan ni papayo. At dagayam papayo. Ngam apay adi mo imbagbaga kanyak, mami. Saan ka ngagliday, anak? Adu dagiti banag asaan mo pa'y amaawatan. Iso asaan ko pa'y nga imbagakan ka. Ubing ka pa'y unay, tapno ibagakan ka. Itikas jay akaunday ti panawan. Di ka di maililiw kan ni papa, mami. Kailiw kumat, anak. Apay nga ron adi mo pinaspasyar iti nabayan. Napan nag-eskwela ti anak mon. Amom, nangag ko dagiti damdamagan na kan ka. Mailiwak mo't ka ni papa. Nga maamakak nga agpakita. Saan nga taapanawanan tapno agpakita ka gayam? Kaduam ti anak mo? Kasanuno abugan na kami nga agina. Diyak kaya't amakita ti anak ko ti kinamata pobreda. Abugan da kayo pa'y nga ta, kat manun atawan tinapalabas. Day tangarod ti pakariribukak gayam. Kaya't ti anak ko amakita ti pamilihak. Ngam awatan da nga ta. Awan tikas iti padasem. Yung ilawlawag mo iti anak mo, no anyaman ti ibo nga ti aramidam. Numabalin. Diyak kaya't amarik na ti anak ko ti sakit tinakam anapadasak. Idi pinagtalaw da. Anya nga iti pangadan nyo, papa.
Umana mo nga kaditi kidkid dawan ti ubing, nga umay dagpasyar dito eh. Talaga ka di akayat dati umay. Saan arumbang adata ti rumukmakan kwa na, papa? Saan ka di? Una, ni Fe tinakabasol, imbabain na ta. Pues, no umay, adakan kwa na dayta. Nabalo gaya man. Nga maapay asan nga imay ang nagkidaw iti pamakawan. Nukas pangarigan ta inaramid na ti kasta. Pinakawan nyo nga ta, papa? Mapan kayo kadika ni mamim iji balay ti antim abak na? Jack amo, no kaano kami amapan. Ngam, kayat ko ang makita ti mansyon da. Mansyon? Nagbak ng dangarod No mansyon ti pagtaangan da. Win ka no. Jack pa'y nakaunag iti mansyon. Anya nga tati itsura na iti unag ti mansyon. Jack mat amo. Tadyak pa'y mat nakaunag iti mansyon. Amang ano inton umunagak iti mansyon. Kat mapukawak iti unag. Jack kat amon ti rumwara. Uray siyak siguro. Dakkel abalay ti mansyon. Ado ti kwarto iti unag. Agmay samat ni sir ang nakatugaw iti higit ti swimming pool. Madlaw ang naunag ti pampanunutan na. No kumaadda ti anak kan apo ko na ditoy. Adda ko makadwa na no adda papanan ni Ma'am Daisy. Mano ka din atawan na pimanaw ni Feditoy. Saan pa'y amansyon idi da ito'y balayda? No kas pangarigan nagsublay. Addan kadwa na. Agmay sa pimanaw ngam duadan tong agsublay. No makasubli pa'y. Balo nga minin ni Fe. Kaasi, iti basement laang ti paggigyan anda nga gina. Idin to taman siyaw ti paggigyan ng damam kan sir. No kumaumaymat dito ni Fe, kanti anak na. Anya ka di ti address da. Naimbag abigat yo, sir. Naliday kayo mat amangkit kita iti napintas a swimming pool. Malagip ko nga idi ka bambanwagak, nalaing ang aglangoy. Ita, dak kabailanan ti aglangoy. Sir, naragragsak ti pamilya ang adu ti membro na. Kas kumaita, agmay sakayaw, tawan ni ma'am. Anya nga ro ti maramitak, kat awan mat anak ni Daisy. Awan na pukok kunak man laengan. Saan ka di nga adda anak ni Manang Fay? Agamawan mat ditoy. Hangam no umay da, sir. Awatan yu ka di ida? Anya ka di ti plan-planwam, may papan ka da Fe. Pag tinulungan ta pagsublian ti sigud a panaglalangan ti pamilya ti amo ta. Kasano kuma? Apay kuma pakibyangan ta, ti saan ta mo ta pamilya? Ti tao at tumulong ama magkapya kadagiti agin-ginura at dagunggunana nga agur-uray iti may kadwa abiyag. Kasta ka de. O sige, umanugutak iti singasing mo. Anya nga ro ti aramidan ta ita. Intun bigat nga itulod mo ni Ma'am Day sa ijay trabaho na. Kumuyugak. Kalpasan na maitulod ta ni Ma'am. Mapanta iti balay dafay. Ingka ka di arman ni Fe? Anya nga arman asasawumot. Pagkapyaan ta nga rod ida. Nagbasit lang nga rodon ti membro ti pamilyada. Nagsisina dapay. Ma'am, mabalin ka di ti makilugan kada kayaw. Adda papanak ngamin di tataon. Anya ko mati aramida mo ijay? Kanalpas mo ka din ti trabaho? Mabit lang mat, ma'am. Adala ang inakalaan ijay taon. Ituloy kon to ti agdalaws intun makasangpetak. Agpaiso ka diti ibagbagam, amabit kalaan. Un, ma'am. Uray damagam to ni sir intun makasangpat kayaw. Mabiitak lang ije papanak. No maamwak ka ni papa, anabayagan ka asim mangpet. Kisayak ti sweldom. Un, ma'am. Intay yung arudan. Tapno makasubli ak adagaws. Mabiit laang, umayan. Sino ka? Tonyo? Siga ka di dayta? Di na ka di mabigbigan, manang. Mano nga minan atawan tinapalabas.
nananay kan abaro. Wano, ada ka din asawa kan putot mo? Ay, kwa manang, baruak pay. O ala, umunag ka nga rod ading ko. Ay, saanan manang. Ibagak laang tigagarak. Agsubliak adagaws, tapnosan abawasan ni manang mo tiswildok. Anya ka di tigagaram ading ko. Saan mo ko mga ibagbaga kada sir atim mayak? Kanayon analiday ni sir. Insing-asing kaw, nga umay kayo iti anak mo iti mansyawn. Saan dak nga tapapanawan no umayak? Padasam laeng manang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.